Kong it pi le pu, nu le pa, sanggam u le nau, lawm le gualte aw, tuni-in Jesu Khazih Gumpa le Honpa in sang khin a, Kha Siangtho a nei khin mi i hih leh, i neih het loh ding gamtatna, i neih hamtang ding gamtatna cih gamtat zia nam nih hong gen ning. Limtak na na ngaihsak un. Jesu Khazih Gumpa le Honpa a sang khinin i sungah Kha Siangtho hong teng khin ahih leh, i nuntakna sungah i gamtat het loh ding gamtatna nam 17 om hi. Tua i neih het loh ding gamtatna nam 17te hong gen ning. Tuate in ahih leh, khatna ah angkawmna, nihna ah numei pasal mawhna, thumna ah kihhuai gamtatna, lina ah paktatna, ngana ah milim biakna, gukna ah dawi aitawina, mibumna, sagihna ah kimuhdahna, giatna ah kitotna, kuana ah kihazatna, 10na ah kihehsuahna, 11na ah angsung khualna, 12na ah kikhenna, 13na ah upna man lo neihna, 14na ah ki-enna, 15na ah mithahna, 16 ah zukham luatna, 17 ah gualnop uangtatna, pawikhamna cih hih nam 17 ahi hi. Leitungah ci le sa tawh om lai i hih manin, hih bangin gamtat zia i neih khak a, hong om khak a, ahih leh i sunga om Kha Siangtho Pasian tawh i nial ding ahi hi. Kha Siangtho lo tawh hih a tunga i gensa ahi nam 17 teng pen nial zo lo, dal zo lo ding hiang cih phawk ding kisam hi. Hih bang lungsim gamtat zia a hoih lo, i gamtat het loh ding gamtatna i neih khak ahih leh Kha Siangtho samin, Kha Siangtho kimakaihsakin, ama i tha tawh hih teng nial dingin hanciam ni cih kitheisak, kiphawksak le kideihsak hang. Tua khit ciangin ah i neih hamtang ding, i gah ding, i neih hamtang ding gamtatna, gamtat hoih ahih leh, khatna ah ki-itna, nihna ah lungdamna, thumna ah lungnopna, lina ah lungduaina, ngana ah migitna, gukna ah hoihna, sagihna ah cihtakna, giatna ah lungnemna, kuana ah pumpi ki-ukzawhna cih hih nam kuate ahi hi. Jesu Khazih Gumpa le Honpa in i san khit a, i sungah Kha Siangtho hong omin ahih leh hih nam kuate pen pel lo i gamtat ding, pel lo i neih ding gamtat hoih, gah hoihte hi cih i phawk ding kisam hi. Hihte zong a tunga i gen mah bangin nang tha tawh, nang i mihing hih zawhna tawh na neih zawh ding khat zong om lo hi cih na phawk ding kisam hi. Tua ahih manin Kha Siangtho tha bek mah tawh hih a tunga gamtat hoih, gamtat pha kuate, gah hoih, gah pha kuate kinei zo bek ding a, tuate i neih zawh nadingin Kha Siangtho i sungah a omsa ki-uksakin, kimakaihsakin, ama tha tawh gamtat hoih, hih gamtat pha neih hamtang ding Pasian in hong koihsak nam kuate i neih nadingin ah hanciam ding hi hang cih a kitheisak, a kiphawksak nuam i hi. Tua ahih manin i gamtat het loh ding gamtatna nam 17 ahi zongin, i gamtat ding nam kuate, gah kuate ahi zongin, ei tha tawh kihi zo lo a, Kha Siangtho huhna bek mah tawh a kihi zo ahi hi. Tua ahih manin Kha Siangtho huhna, Kha Siangtho vangliatna samin i nuntakna sungah i nial ding nam 17te nialin, i gah ding, i gamtat ding nam kuate a gah zo kimtek dingin Pasian in nang le kei thupha hong pia hen. Lungdam, Topa thupha.